Intanto sto arrivando io. Poi Attenzione! Dal 21 al 22 luglio, per lavori di manutenzione.